He, 90% pai pele ha. Nene. Hello. Hello, hello. Joy Guru, hi. Tama khai tong? Bahai tong sagra de, tini watwi je phailangkha. Nwng miya phuru miya khok phaimani bahai wngkha. Hi sister, आज तो बहुत cute लग रही है sister. Oh, thank you so much, Vikram. Bro, कैसे हो? I'm first comment. Yes, पर like नहीं किया, like भी करो। कोई भी like नहीं किया, करो ना like। O do bui kwrwi sani mwsai phunuk de. Good morning, bwrwi naithok. Good morning. Pas kwdwngmani pore phaila nwng Tripura Kokborok videos. खाना हो गया सिस्टर? नहीं, मेरा हस्बैंड ने अभी बनाया है, तो मैं लाइव एंड करने के बाद ही खाना खाऊंगी। Watwi phaikha kisa kisa, oh, yang le phaiya, kutung si. आपका खाना हो गई क्या ब्रो? Like da nwng ba nwng. Like rwdi, like nango ang. Ani sori hamya bwrwi naithok. Twma ang ba adelum. हाँ, क्या सब्जी से खा लिया? मैं तो अभी नहा के आई हूँ और दिन में टाइम भी नहीं मिला बाल धोने का, तो अभी धो के नहा के आई हूँ। One like done, only two like. Like करो, like, like कर दिए sister, thank you so much. इसलिए तो लाइक हुआ है तुम और जय गुरु ने किया है शायद। Oh, नहीं, जय गुरु नहीं, Tripura Kokborok videos. Tripura Kokborok videos and Tikram, तुम दोनों ने लाइक किया है, जय गुरु ने नहीं किया अभी तक। You have great babies. खाना पीना फिनिश। कौन सी सब्जी से खाया? मछली है? अभी तो त्रिपुरा में सब जगह में पानी है, ऐसे रोड पे भी मछली मिलता है। Nini kami thangmani lombo, oh, a kami le bophro thangba? Three like done. Thank you, Joy Guru. 60 de o. 16 August de thang hai de. Tama khai bo. Nwng borok kok da man, nwng borok kok de man, man ya. Tabuk phano hamya kho, lumani ang bo tini bwsa lungthuthung wngwi hai ma thusu kwdwkma khe. Suresh, hello. Watermelon, welcome. Bwrwi naithogo, bwrwi naitugo, bwrwi naitugo ande para para gurima naituk tongma. Bwrwi ba para para guri naitug ba biyang ma sinai. Swati Debbarma bolo hi sis, hello. RRSN Opa hi bai, hello bro. Are Prasetya, hello, you look beautiful, thank you so much. Nini kami o thaiplok de thaikha. Joto jaga o no tabok thaiplok thaijak ani para o simi ya. Moni hor kaham friend, hor kaham. Mai chakha de ba? Tama khai tong tei tei. Nirok bai kok sai tongo. Nwng sasti ko? Nirok bai kok sai tongo. Hai sis ano support khaidi mwnai. Okay, khainai, khainai. Comment khai rwdi ani video, so ang boroni live naibo. Naidi, naidi. Nwngla twma khai tongba opa? Maile chai paikha, tabuk nini live naisinai ta. Yes, hakhe no naiba nango ta. Thung ready khe waisa bai chabai wi ekto thaya de. Nai tong phuru rok mai chanai khe wngya koi ta. Nala mai chaya khoi phano. Opa Jamatia hai si ing hai no Khumpui Vlogs. Omo nwng toma aswk daily daily live sari gosa, omo nwng akaijak ya de bwrwijwk. Akaiya, tani akainai bo isa, good night, good night. Toma khai tong haka, toma toma khai tong haka. Malaiya kwdwkma hai khe ma tonglang hamari bai. Kok rok ba salaiya dwklai hamle, miya phuru bo kwbangma saliya haini kisa si ani MB bo paito twi khe ba. Hakhe no hai paibo to miya phuru MB pais pai langkha dai tising khe ba. Tamo sunglai kha ba, kuas bai miya kwran khe chakhwi, hinkhe broiler sungjak. Ani ang call phai tongha, phai tong sto. Ang nono subscribe rikha do mwnai, olo return khai di ano khwna rogo. Ni nwng comment khai rw di, ang pok painai si comment khai rw khe ang nuk khe khai rw mao. Link bo roi rw di ya comment o. Hello मेरे प्यारी sister, आप ठीक ठाक हो ना? हाँ जी, ठीक ठाक हूँ अभी तो। Tiprasa Sahil, gan rwchap lai kisa gan da man. Mano, hai phano tabo rwchaya kho jero rwchalainai ta. Hai tongjak ka, maisa hande. Miya phuru ang comment khai ni se indro se hwnkhe thang pai ha nwng. MB pai pele hwnkhe ba thangma pai ha. Mane tong kho bwswk tong kho si sili yang pai ha ang khe ba. Je pai phuru si mungsa phaili yang pai ha hwnkhe ba omo kwrwi khana ha. Nini WhatsApp number roi de, romaya WhatsApp number le. Ang Tokyo o tong tei nini video nai tong. Uff. Ang bo phaisinai hinkhe aro mano hai si de. Ang bo Tokyo ro phaiyani musugo lwngkha khe. Ang naising si tongkho phaiphinai de. MB dawi khaiphinai mani khailiya ta. Tini malai bai phisinai belai ha. Tani haino nokilani de ing. Ang tola mano. Nini kodal bua phunuk di, phunuk ya tani phunuk nai bo. Comment pore nai hamari hai se wng nango srai srai khe. Bwle srai srai khe pore ya de tma. Bwle bai khe pore ba ang boino bo srai srai khe pore mani khana bwle watermelon. Like khai bai di. Pa nok singo mai mi songmani hokup. Fan ro hai khe ba pura mokol siri yok tong su. Tokyo o se bani boloi phaina allow koro. Oh. Tokyo ba sathu jaga se allow tongo Tripura ni bwrwi thangni. Amo simi se nango. Miyani simi comment no I love you, nini contact number rwdi, amtwi hai mang salaio, bini chwla tongo bo kaijak se. O bahai khe ma sao bo, number romwi sabo se sao, hwnkhe tei twma sasinai ba ang le. Ang swima biyang, porima biyang rok se ulta pulta khe swba. Bui de hai khe pore na, ang de hai khe pore. Hai te tewaisa, te tewaisa bai, hai lwngkhe sao o pale hai si. Ani bagwi narwkya da chips, paisa di ta, amo 5 taka khe mao. Ang bo 5 taka jano cha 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 o. Nini WhatsApp number rw de, rwmaiyo, bai koto, tete koto, jo, jo, boino sao o. Ang ba ande salang hisa, ang ba hai ulta pulta rok khe poriya bwle. Ako je swimani hai khe porima bwle, tani ulta pulta khe porinai ba, haya de mano. Norok bai kok sato tei ta, nandia chawi sato khe tei sathok tei. Hani ba tini khe popcorn pai tei phikha ta. Mai chalai kha de chaya kho. Omo se ta songwi songbai dro kho hwnkhe ba. Khira moso cha musugwi sosa phano khira phano mas thang hi thangnai lai mas oro ganda dogan o. Tas maliya cha musukmani si. Ai chicken pakora chanai hinkhe bo to nije pai song chamani ha ko hi chicken pai twi phailai ha ta bo se. Hai yogwi nala ha ka hai thogo. Mungsa roliya moso buri roi ha hinkhe tak jambi lugui chasinai ta. Khira moso aswk khe cha musuk kha thui bachai bo sis maya. O hai si mai cha ha de mare chaya kho kiching. Nwng tamoni aswk dakti live off khai, buile nono naina bagwi mokol si khagwi nini live video naiwo. MB kwrwi bikhra jajak ba MB rok dai nama jaya ba 1 GB bai se phaibo hinkhe ba 1 hour saka ya khe pai pai jaya ka khar susu khlai. Ang nirok bai kok sa musuk ba samaliya ta. Popcorn nwng da yok hinkhe amo paimani si amo ta hai jar se. O tei kaisa jar wngya ble bo hai hinkhe ba yok nama o ta ba ang yok ya sele jao. Ani bagwi bwrwi naina nangya do. Miya live o ani bwrwi tongnai, tabok bo naino tongo ani bwrwi. Naya ble ang ba nwng saha bo sai rw kha ta. I love you too, I love you mama, oh my God. Jack Jamatia, hello. Popcorn yokmani jar bo chabo le bo pai bai se bo yok chajaya kho ang. Ama ang waisa class o pai ha ta, chalai ni ha, mo break time pai pai ha kang. Mem phai pai ha kha ba, nogo twi phai, pati deb no bo char ha ta, bo thojak pai tel ha ka. Tini ani le bara khana si. Ha? Tama bara khana. Nogo hai, Akash Debbarma hai bai, hello. Baby rok tei se bai hi poroi to ha. Hello baby is khaito. Kya? Oh my God. Tama chai tongsa. Popcorn chao, popcorn. 26 tarikh o Delhi ma sata bara khana. Ta bara khana le. Khana le busi o bara se busi maliya bwla ang ba. I love you too, baby. Sawi sabai ya nono, naiwi naibai ya nono, uff. Hakhe no ano hakhe ta hamjakmung rw lai tei niro. Niro ni hamjakma nang ta ang ba, tei tongma nangjak ba. He de ba. Chai! Ami phailang kho. Ing bai, ano hake hamjakmung rwlai tongdi. Thwiya sak, ang thwi pai phuru phano ano muitu khai bai di. Ang kwdwk basi yaphu. Naiti sinai phu. Yapha nairwmani. Hamjaknai le kwbang si, swbano le nanai bo. Already se nai paijak ang. Ang hamjakmani ang nai se paijak. Wngkha borok hamjak hwnkhe bo hamjak di ta. Item kwbang khe kothok khe charwjago ta, bono hwno bara khana o. Siliya kahai rok khe tas khana khong khe ba. Hwnkhe no 26 tarik khe daily masa twi khe tini belai khusi wng tong khana. E de watermelon. Agi phuru khe mui thoya ma set wngjak rok hi samani belai dukho wngjak hi. Tini khe belai khusi wng khana. Pal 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 pa. Bibisa call khaijak nini wani. First phuru receive khaile jero cut khaile. Chwla najak phano le tei masa nai mano bwle. Naiya, ta nanai bo hai masa se majak hinkhe tei twma manwi ma thonang sibo. Chamaya ka, kisisa chajak, chajak kha, tamano chanai se palmali. Palma philiya khe halailiya. Hai mai tasa sitiko, mui mui cha diko. Mai se khe. Aske chama nai ko. Loss khailang kha ta. Hai maso waisa masa phuru hai cha rwya khe. Bang phimani chali de khe chama yang pai kana. Panaro hwnkhe ang bo hai wngjao, mui kwbangmani se mai chama yang paijao. O pala twmani delete khailang ba. Khumpui vlog. Mwnwi tani mwnwi roholang ba. Singjosa mai rwba kwlai ma hai khe. Singjosa mai rwba, mai rwba khlaima hai khe. Buchiliya. Singjo mai rwba khlaima hai khe chaha hai je. Ano phone rwnai hwnmale je saja phuru se live phairok liya bwle. iPhone rwnai hingo sinai. Phairok liya bwle live bo. हाँ? किसी को भगाने का तरीका वही ठीक है। हाँ? Hi dear, she's so very, very your hairstyle. Oh my God. मैंने अभी बाल धो के आई हूँ तो गीला गीला बाल है, इसलिए अच्छा नहीं लग रहा है, खराब हो रहा है ना। iPhone, yes. Singjo bo mai damani dolo kwlai khe twmano chanai palmai wngma hai ta o i. Na. Hakhe no palmai wngna horta bak twi mani bo no chasanai palmaliya khe. iPhone tamani mwnwi lam bo sijak se iPhone rwnai hi dada ta, dormo dada. Agi phuru dada hin kok satwi mani ta. Hai amorok to khaijaya. Pana phuru invite khaijaya, his dokhong ha phi hai comment khai snok su. Hai pana invite khaya, ale tete hima soma se sok se sa hang khe ba. Ale mungsa sa panda ro ronai hi tongma le sa hang khe ba tabo panda ni gift ros ni sa ha ta iPhone ros di. Viral ya bolo live o. Masing jorani siyari nwngno ani hamjakma mari. Oh my God, pan rok bahai sayari bo sawani rok rwngbai mani. Uff. Bwkha o se hai thang si o. Sukoloi tamo khai tong sa, LB khai ta tei, chips cha ta tei, nirok bai kok sai tongo ta, Jambo Debbarma hello mwnai, hello baiya ji. Sa pai si. Pa, nini figure phunuk phai kha. Dola, phunuk phaigra le kisa. Bwrwi rok nainai de tong phunuk rw sio. Nini dada tuma khai tong ba? Army o phu, bo musu bo ang dalar si sao ai khe. Bo mo original si saya. Tak bwsang siya kho. Waisa phuru live saho bo mo haphang pok pa heta. Tamo khaisa, LB khaibo Ratan, mai cha tote, ai, sorry, popcorn cha tote. Siso, lo kuch alag rakh raha hai. Kya? Ko, kya alag, matlab? GPay, okay. मैं, nini WhatsApp number 500. ठीक है, मैं QR code दिखाती हूँ, पैसे भेज देना मुझे, ठीक है? Do phunuk di nini chwla no, ha sexy figure khe phai hamle. Hapa phunuk li haka. Nazar lag jayegi, secret hai ye, secret. Boroni wngkha sa nwng khe, ang khe Udaipur, Killa digini. Nwng le biyangni ba Ratan, Ratan Lal Nath, Education Minister sulai nwng ba. Do phunuk la ba, phunuk ya, phunuk ya. Bwrwi live phai khe bele comment brung brung, chwla live phai khe bele comment zero zero. Hai de twma. No chwla ni live hai de naila twma watermelon. Al naijaya kho. GPay please 1000. Ambasa phaisingni se o. Ambasa? Ai, phaiphuru mane train rok bai live phuru nukmani se Ambasa rok ang le. Nini tei samung kwrwi de twma. Horo le tei twma samung tongnai ba. Nwng poroi tongna hani ba nini horo samung tongo. Poroi de kaham khe. Ang thung si naibo. Nwng bahai khe aswk time ma naima. Chwng le time se maya bwla aswk naiwani, bahai khe time ma nwng le job bo khaio nini duty bo tongo, ayang buini live bo naima phupa da naio le khopoi khopoi ti khopoi ti khopoi ti. Tatum Naga Vlog, hello, where are you from? I am from Tripura. और आप नागालैंड से हो ना? Duty phano nai tong ta, acha duty o nirok mobile ma twi hinde. Koboi Debbarma, oi mwnai, oi. Nwng khai kaijak kha de? Yes, ang kaijak. या मैं नागा, हम, वो, तातुम नागा देखा ना, तो पता चल गया, नागा से, नागालैंड से हो। Katuang Konya, hello sis, hello. Khogoi telang ta. Maja khe punishment mana ble. Mobile kainwi twi gana, kaisa no joma khaila, tei kaisa khe twijak khe. New subscriber, thank you, thank you. अगर आपको चांस मिले तो त्रिपुरा में घूमने के लिए जरूर आना। Sis, you are so beautiful. Thank you so much. ये दिल बता, ये मुझे क्या हुआ? क्या हुआ तुम्हारे दिल को? Nini chwla khai tamo khai ba? Ani chwla de tabo hai tongo. Ani bagwi bwrwi nai di bai, nini same hai. Naimaya bwrwi. Okay, nar nai ka tawa na di. Kha lo. Swbale se khai tongnai aswk camp kotorma bo live naiwi duty time pass wng ta pa hwnkhe le kaham se. Phone rok ma tai hwnkhe na baksa ba phone joma roi ma thango duty thangni phuru khe sabai tei tei ba. Kaisa haphano kainwi twiwi kaisa joma khaiwi tei kaisa twiwi rok khe. Are you a student or job? No. मैं married हूँ। हाउसवाइफ। मतलब जॉब करेंगे मिलने के बाद, अभी तो फिलहाल ऐसे ही हाउसवाइफ हूँ, जॉब करेंगे मैं भी। Sarika Official Vlog sele photo ma sele. Tatum Naga, आप लड़का हो या लड़की? Oh, yes. आप लड़का हो या लड़की, बताओ ना। शायद लड़का होगा ना? Khumpui Vlog ang cherai ya, khupui tisi nwng. Boy, acha. Aap student ho? Twi rukung rukung golai khe tarai sabono naisik nwng huijak huijagwi. Swbani khano nwng ba swrak hor, tal wngwi rwthar khe nwngle ano khwsawi rwkhamung chumui wngwi nini mwkhangni kosomno. Ufu, dori hui rwphaigra de ani mwkhang kosom dak di kwbangma se. Ya sis, acha, college mein ho ya phir school mein? Sai, school mein to nahi hoga na, college mein hoga. Tatung ba salak ko. Nahi pata na, bro. Abengan Vlog, sis, where are you from? I am from Tripura, but currently staying Guwahati, Patharkuchi. Numa khai tong sama sa kha. Saya kho. Popcorn chai tongo. Toi ki koriya so, mui live koriya so. Swbani khano nwng ba swraha. Okay, I say something for you, answer me. Okay, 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 question karo, question karo. Means Nayak Jamatia, मतलब ऐसे बोला, टाटुंग तो लड़का है, ऐसे बोला। फिर से याद दिलाऊंगा, watermelon. हाँ, भूल जाती हूँ मैं बार बार watermelon, watermelon. What he is saying, sis? ओ, ऐसे बोला, टाटुंग लड़का है, ऐसे बोला। Nini background phunuk di, waisa swk bai. No, मैं नहीं दिखाऊंगी background, बहुत ही बुरा है। Siso, please. क्या, विजय जी? खा लो तुम। मतलब किस लिए प्लीज बोला? ओ, मेरे बाल अच्छा नहीं दिख रहा है ना? मैं भी हीरो में, या। Chwla rok kwrwi hinkhe tong tangwi bwrwi rok hamjakya. So kwrwi mane bikhra. Khopoi tini ni phukung no naidi ta. Background naini hinkhe bahai ta na. I love you, thank you. Tatum, Thatum से। Thatum, आपको अगर मौका मिले त्रिपुरा घूमने के लिए तो जरूर विजिट करना त्रिपुरा में, ठीक है? Reply me. Bikhra no de sakha na twmano sakha kwrwi hwnmani means. Bikhra no tamani hamjakya hai de. Omla ang bo siliya ta. Joto jani ja bwkha si. Jani ja wansukmani si khe. Khoroksa hamjak pha tongnai, khoroksa hamjakya pha tongnai. Abo joto bwrwi same wngya bwle, jotoni bwrwini bwkha same wngya bwle. Nijeni yakhai se baksa wngya. Garib han. Ani bagwi no nini bwkha se baksa wngya khe ang le bahai khe sama sinai ba ang wasogo ang bikhra no pha hamjago. Tei masa borok le wasaya bwle bo bikhra no hamjak khe bo tamani waso ang bono siliya bwle. Ang nungkho mujung mono. Okay, thank you so much. मैं तुमसे प्यार करती हूँ, यही है। I love you. KK sis, ये not क्या? Drop your IG. मतलब? Khopoi de subscribe khai rokha naidi ba da nayok watermelon. Nwngle belai subscribe jotono support khaijak jao haile. Bai nwngle kaijak de? Yes, I'm married. Nini para boro, ani para Toidoni si, phaimani si, ang Songlong kami o, ani para khe Thaiplo hathai. Ang borok rokni live si nai tongo, borok rokni, acha. Ani live le nai khe de borok ni live nai tongo no. Instagram ID, okay, Hamari Jamatia. My Insta ID, Hamari Jamatia. आप वो YouTube में जाके वो क्या बोलते हैं इसको, डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हो, वहाँ पर मिलेगा मेरा Insta ID. Khopoi Lifestyle Vlog, khi kok tumai khi tong. खत्म होने वाला है MB। मेरा 1 GB ही है, तो खत्म हो जाएगा। इंसान अच्छा होना चाहिए, चाहे फिर भी अमीर हो, चाहे गरीब हो। वो भी बात है। तीन बार कमेंट किया, हाँ, किया है, लेकिन किस बात के लिए कमेंट किया, मुझे समझ में नहीं आया, भैया जी, विजय जी। कहना क्या चाहते हो, मुझे कुछ समझ में नहीं आया, तो आप प्लीज मुझे एक बार कमेंट करिए ना फिर से। Okay sis, yes. Thanks, thanks subscribe करने के लिए, लाइव पे आने के लिए। एक भी पढ़ना नहीं, एक भी पढ़ा नहीं। मैंने तो पढ़ा था आपका कमेंट, सबको पढ़ा था, आपने सुनाई नहीं दिया होगा शायद। पहले सिस प्लीज बोला, फर्स्ट में क्या बोला, मुझे कुछ समझा नहीं, वही तो बोला आपको भी। Bwrwi naithok bwla nwng bo. Amo kaham masta. Okay, bye. क्यों इतनी जल्दी? Buino like khaimani ani oro SMS kwbangma phaijak, gift accept khaidi hi. Oh, haino phaiba haide buino like khaikhe. Ek din buino like khaiwi se ang gwnang chanai. Ma o hindi haikhe buino like khaimani bo. See you tomorrow, bye. Why, why, why? Vijay जी, why इतने जल्दी क्यों जाने वाले हो? मत जाओ, बात करेंगे हम लोग। Nwng lai kaijago, borok rok lai sikla mang se hinkhe. Oh, अच्छा, इसलिए बड़ों की लाइव देखती हो। मैं तुमको नहीं छोड़ेंगे, जय गुरु। Comment करती हो बड़ो लड़की को? Kwrwi gana nwng ang se kha o, but Kaitorni thani se. Yes, Tiprasa sabala se gwnang tong ba sawa thang ha khe. Tiprasa wa se gwnang khe kwrwi ta. Boro word o Joy Guru borok B O D O ro. R O ro ya. Ajit Debbarma, hello. मत जाओ भैया जी, प्लीज फिर से कमेंट करिए। मैंने पढ़ा था लेकिन समझा नहीं, आपको भी बोला था मैंने, कुछ समझा नहीं, फिर से कमेंट करने के लिए। Yes, kwrwi gana nwng ang se kha o, but Kaitorni thani le joto saman si. Yes. Tinta video upload khaimani 1 year wngkha, tabuk phano zero like. Nini channel o video tongo hai je, o channel o de, mane nini tak nayok Jamatia ni channel aro de. Ringkor Debbarma hai hamari do like, thank you, thank you. Le, ami kotorma phela. Share khai di ta, tamani sono lo saya ba tabuk ba sa ba. Tama bai sungkha dol, chicken, tei kwas bai miya kwrang khe chakhwi. Ani bwsai mangsa sungo tini, ang tini hai thuwi se tongo, muktwi phaimani. Bai abro walai lai jaba kha nabani hi. Mami sungo kha nai ma tong. Chastia, chalia. Nini bwsale tomarok kaisa mwnai hai tongo. Rajan Debbarma, hello. Ha ha da. Haino bole kha nabani hi mami so sungma tong ha ko. हाँ, करती हूँ। Okay, Dinesh, I love you. Thank you. Hello, Mani, nini channel ni mung tamo? Mani, nini channel ni mung tamo buphu? Ang jafla. Dol nini subscribe rok no ani subscribe di hi sadi please dol. Miya pura ang bo sado ma hemle. Ringko R Debbarma no subscribe khai bedi pho. Somok jak apho Dinesh Tripura. Okay, hambai, hambai da koto. Ang ba samung bo nangya ba, hai memories hi sina rwkma ba. Nwng phano naidi kawaisa swk jora ma khe nainai nainai. Tini to MB pai painai naimiya, khana phaima nainai ta. Tama sai tong sa dol. Sip samani yak se sela sai tong. Yaksi o kwphajak no. Popcorn. Naithok tei tamo khe tong, LB khai tongo, norok bai kok sawi. Nwng le twma khai tong, Ojit? S Marak, ani bagwi le nwng belai no special friend. Hai ba hwno, live o se phai tiya ta. Aswk kwdwkma pore se phai tiya o tini si. Yoga ni si upload khai o ang. Oh, nainai, nainai ang bo phano. Tei bo jadi ta nini yang bo kwbangma nwng nai, mane naithok naithok jaga tongo hinwi sao, borokno hai chak nawi jero voice record khaiwi roi rwdi ta. Rogoi tongo Ajit naithok. Nwngni buisua bese bang. Ha? Musiliya Joy Guru. Prince Debbarma vlog like done. Thank you, thank you. Ta bwsa dina sa tong thajaliya bai kwbwi Sprite rok nungjaliya to hamle na. Duty se kwbang hai khe twma khai sinai ba friend, acha. Haino duty bo tongo ba, joto jani ja samung ma khailaibo. Ang saline rijagwi tongo, twma lungwi de tong na twma ang ba. Dakhe ba 100 ni upor swng haka, dajakya dadi ko, nini memorize ni bang dadi ta. Hingke buino bo share khaidi, ta je vlog khainai bo hai belai memorize bo wng thango ya de ba. Live o je tongnai joto dol dara tei mwnai bai songno hor kaham. Okay, hor kaham. Ajit naithok nwng hamya khode. Ojit haiya kho, ai Ojit twma ang ba lungwi de tong. Maisa mai ang painai. Nini para boro wngkha tete, ani para khe Udaipur Killa o. Nini para khe hai khe de channel grow wng twma. Video daya views phaiya khe bahai khe channel grow wngnai ba. Video dapha si views bangna nango, aske si channel grow wngo. Bo chini ba views si kwrwi. Hai 200 rok, 300 rok bai le bahai khe grow wngnai ba. Hai phano ni bagwi kom ya ka, kharoi tong, kharoi no tong le friend. Hinkhe ba live bo daily phai de ta kok salai mani, tamani phaiya ba. Ihi naithok, 31 tarikh o operation wngnai. Oh my God, kiri songsa twmang ba Ojit nwng. Sak sare bo kya DMRY Serja. Kya bola? Ang tabuk Japan ni Hiroshima o tongwi nini video nai tongo. Hiroshima bomb rojaknai si oro rogo tong. Prince Debbarma, o ani khe Bisi Monu, o Bichandra Monu o na. Hami, hami, mela na, mela naina phaidi sini Khowai bo. Ang tabuk Tripura o singya khe bahai khe naiphima sini ba. Tripura o khe naiphima kha man bwsani para gana singha. O kwpal o je naithok ta wana de akon dakti no hamnai ang nini bagwi pray khaibo do. Hanai hanai ta wana di dakti no hanai. Rinku nini channel omo na ble. Nwng boro ba dol toba ang tabuk Guwahati o se. Sao bwle friend nini bagwi bwkha kobor sao hini friend. Hinkhe nini logorokno bo share khaidi ta, subscribe khaiyani bagwi tei live rogo naiphaiyani bagwi kok salaiyani bagwi. Nwng le share su khaiya pho, khaidi ta. Im amono dol o subscribe khai rw ha, ang miya phuru khaimaliya tai miyani. Mane, MB pai pai hinkhe khaimaya koi hinkhe tini khwai bo naima se ang nukya wng tongkha ta. Tabo ani party de post naiwi ni search khai omo de phunuk di sa wngkha ba. Hi sister, hello, Natheni. O ani kha kobo nono mamang si naitugwi tongo, naisingwi tongo, sobano mani. Rinku no de. Ha? Nwng boroni bwrwi naithoksa, ang khe nokhani tola hani sakani bwrwi ta, nwng saimanya re ba Joy Guru. O, hai khe ba nini number rw stika friend, number le rwmaliya ta. Ako hambai dol do, o, ing, kok kwrwi, chwng jono waisa support khailainai. Nini age bwswk hino? Bororok borok kok bai. Ocha hai se hwnwi. O, roi monai, mai de sakha, mai se kho da koto, nang le sakha de. Nwng sa ang sable na? Sorry, hi ang kebono hamjakya. Nwng ebro sable Ringkuno hamjakla ha pho hi. Tiprasa dara chaya kho nwng khe. Ano mui hor di, okay, okay, rohornai ta wana di. Parcel khai rohornai nini address hoi rohor di oro. आपका विलेज का नाम क्या है सिस्टर? फिलहाल मैं त्रिपुरा की हूँ, त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट है उदयपुर, ब्लॉक है किल्ला। Naitho nwng Gujarat de tabok? Swbano swngkha naithok Gujarat o de nwng tabok hi Ajit? Ringkuno ni swngkha. Hai khe twma khai kok sanai bai friend. Oro comment no salainai ta kok, twma kok sawano ba nwng omo wngjak tonglang ba. Ang sai manya mai si twmani. Haya rodeng tong twma. Ang boro sai tong dol. Im Ajit naithok, tini ani doctor thangna date tongmani, thangmanliya. Doctor 16 ni bagwi suti najak. O nwng, o Rinku nwng Gujarat o de tong twma? Porewi de tong? Ji Rupini, hello. Pandit Marak, hi, good night madam. Mwjangwi dogona twma hamani wngkha. Good night, good night. Twma twimang, twma twimang nungwi da mai chaya thunai. I, mai chaya khe thunai, ang mephro mai chaya khe thuo. Tini bo, tini chanai, ha tini bo totra kaham si chicken, si chicken. Tome khana khaungi sure. Bwrwi se nai rwdi hwnwi sao bwle friend. Nwng ba bono se chajak tong ang bwle. Ha? Kau se. Hani no, bono me apro sai tong. Nwng ba Ringkuno se chajak hin sai tong bwle. Twmani Tiprasa dara, nwng kaijak de twma? Yes. Ang kaijakno. Sorry hamya belai, ang boro, ang boro mwnai. Twma ang ba lumui de tong, naigi ba twma rok kaham khe tong di, bithi rok chadi do. Hai rok leng liya ka friend, tani wngya khanai ba, sagor de mor ba, bai le bwrwi naithok, twma mui bai mai chakha, hambai do, mai se kho ang tabok LB mwthak bai mani pore se mai cha sinai. Do, Ringku, oh, watermelon, oh, oh. Kwpal ani Tiprasa dara bo hamya, Ajit naithok bo hamya, twma ang bai khana hwno. Season si tabok tai choloi tongo do saba thang kha khe. Haphano Ajit ni to alga si boni beriya to operation si ma khaijaknai phangkhe twma bo to ang bo siliya saya tamo bo bo. Hinkhe tak omo bo twma sanai tak Tiprasa bo, Tiprasa Kokborok videos bo twma ang to. Mane lumani khe chole o haya de na. Lumani rok le doctor thangwi bithi rok chakhe hai phaibo. Dengue rok ma jagani tabuk ta khaibo chance tongbai bo do. Hinkhe kisa kaham khe tongbai di, thikna khe. Nini mwkhang nukhe ani bwkha o khumbar baro. Uff, bapre, bai pata, bwkbai ni hamle. Nai tongo ani bwrwi, siwo ani bwrwi nai tongo hi, hai se kala sama se bwle mani. Nwng first o sajak bwle nini bwrwi bo live nai o hi. Naithok di, nwng live khailiya de. Sister, Jijuno phunugra di, bo nukjamani soya hai, boni sexy figure no bo phunukmani soya phukhe nono. Uff, kwpal hamya re mwnai ani. Twma beriya ba, takhuk. Please doctor o check up khaijak di, regular no je nini sori haya sak kaham khe naijak di, bithi rok chadi do. Haino se sao bwle ang bwrwi nai rwdi, ang riska chalogo hwnwi, ang bo sibo nwng dalar sao hi, ala haini bisa chanai hi de. Nwng riska bo chaloya ta student wngnai hai khe job khaijak wngnai hai swngnai. Ha riska rok chalok tongnai di nini profile nai si bwle hai phai si bwle nini profile o ba. Ang bo sibo ta. Ajit naithok ani channel bui bai strike rwjagwi live rok khai manya. Tabok no ani kwtal channel bai si khai sinai, subs khaiya kho hwnkhe khai ridi do. Ang le nono swnango friend, hai phano ang buini wng paijak nini wng mang glak. Tiprasa dara atwi ta sari dara. Hanai hanai tawana baidi. Ang tongsak nirok mungsa wngya, ang hamari roi tongo nirokno. Ang 10 bar rok subscribe khaima khe jotono si 10 bar khai rok khamung. Email, oi sorry, hwnkhe ba account kainwi kaitham khulokna di koi. Nini number bai email kaibwswk khulokma khaina di ta. Nokha sakani o duniya o, hwnkhe o duniya o ni khe nwng twma thani phaikha, thwi bo thang bo, nono no life, nini life no nai tongna bagwi. O acha, nokha sakani duniya ro phai hamba ani life no naiwi thwi bo thang bo naiwi tongnai hai ta. Uff, har khe big fan. Uff, bwkha si. Bwkha bising se o kok tong sinai, tei jeswk poglak. Oji naithok, ang Wednesday di por 1ta o live khainai, sub khaiya kho, khe khai ridi do, khai ridi mo ani kwtal channel. Ao, ar mwnai. Dol nwng kok samani aram nangjak soba. Hambai, hambai. Tipra Kokborok videos kahai khe naijak di do, nwng tabo Tripura o tongya na bole phataro sina nwng bo. Phataro hwnkhe doctor o teibo kaham kaham tongo, hwnkhe kaham khe check up khaijagwi naijagwi bithi rok chari do. Nini title Jamatia de tongma sister, ing ani title Jamatia no. Dakti no hamnai Tiprasa dara nwng, i hamnai ang hamari roi tongo niya de tawa na bai de ang tongsa. Would you telling me your permanent address? My permanent address Thaiplo kami bola na. Hamari ani right side ni yakung abo wngjak. O kaham khe hinkhe kaham khe operation rok khaijak Tripura o di nwng. Ajit. Tripura o di nwng tabo kaham khe khaijak di do. Kiriwa nangya jotono. Buibo khaijak tongo, omo tahai kwbangma no, so ta kiri di do. Ma naiya khe stress kwrwi khe tong di do. Stress free khe tong di, stress khaila hwnkhe aswk wngya. Mind no free khe tong di. Hani bagwi ang norokno entertain khaiwani try khaiwo. Je jaga bwsak sori hamya, dukho phano, chini life naiwi phano norok kisa phano bwkha o santi malang thung. Tawa nai di do, kaham wngnai. Nini age bwswk sa sister, wansok nai di bwswk wngnai. Hamari nini kami Thaiplo sana thangwi ang thwina nai tongo. Thaiplo sa ni tha, ani kami le Thaiplo sa wani thangna nangla bosi nwng sagra si de bro. Thaiplo ba joto jaga no ma ble. Nwng haino para guri wi nai twi rok nung khana do hanya ro. Mane twi hai ya, twi kaham phano nwng o twi no nwng daily daily nung ya, bwsa aphuru first time nung ma ha rong khe bo hai kongrai rok wng ya de ba, hwnkhe nwng haino ta nung di ta twi rok je phano no. Ani profile pic da naithok bai, naithok bai kha. Yes, ni profile pic bahai bono swnukjak ya. Hamari mana bagwi dol nini live o phaibo. Dol ta joli di do, i joli ya, joli ya. Ang bo hamari rwnai sai tong le nirok no. Sanjit Jamatia, namaste, namaste, khulumbo. Khaneswar, oma, wang ja, tuma hamani kha, I don't know. Hai rok se wngla ha, nini bagwi lebar bwkha ang donation rwnai. Tong ble bwtwma wana ba friend, uff. Obo se chang hai, aphuru khe nwng rok phainai di sari. Ani bwkha yala kisa problem se. Check up khairok khe ma manjaknai, check up rok khairijak ya khone si. Ani bwkha, ani yakung kisa problem tongo. Horni mai mui songya wi live o phaijak Jadu Debbarman. Mai mui already komor, tabo hasuru sa siwani simi si. Tini wax bahan chawi out office o thangna nang tongkha. Tama bahan, wok bahan. Tini wok bahan chawi out office thangna nang tongkha. Nwng bithi saya de ba? Bahai khe, bahai tei jar wok bahan khe songwi chakha nwng out office ma thangnai ja. Ethany GM, guess 23. No, I'm 25. 25 years old. I'm, hamari jolijak phano bwkha kaham sika. Ang se joliya ta, chengra hi sibo khe ang bono ano chengra sao hi sibo. Je khuk haya penai no simi sang joli, omo tai sanai no joliya. Kolkata Perles Hospital o, oh. Kaham khe tongdi do, ta uanadi kok kwrwi hanai hanai. Nini bagwi ang mwtaino khonumnai ta uanadi Ajit. Ako tongbai gadi do. Twmano tongbai gani hwnkha ba? Ang Udaipur si bwle Hamari, Tepania hospital o. Kwbangma se nwng tak sablena 16 August o sisini para thangwi phaio he. Haikhe se haya ang bo he. Dengue rok de majak tongkha. Mano bongol rogo tada thangkha friend nwng thangya kho ma mo nuro ang no suno ya kho. Nai musugo ang bo hapano nuya khong khe twma khaisinai. Chawi phunuk khai jakhamung. Mai chaphuru phunuk yani rok noni rano khua rok nai si yala kwrama bo tei rai paini si khua nangwi. Tei sama lainai pa nini hit nini bumung si hit wng hamle. Chini Tiprasa kaijak bwrwi rok kharma thakliya kisa nai tongbaidi. Tei khariyani bagwi. Daily sei Tripura ni news tongkhe se hai. Boni piyai bai kharoi laha phung, boni mama bai kharoi laha phung, bo ma se Tripura ni news hwnkhe ano bo dai ani na kaiwi. Boni dada tuma tuma hai kaijak bai kaijak khe kharlai laha o na. Tamo nai khe bwkha phaibai ba na. Bwsa gwnang rok si dorok phung kwja. Nang khe ano sadi ka, kidney pha ronai ko friend, okay, nang phuru khe sanai do. Roya khe phuru nadi. Ramesh Debbarma, hi, hello. Khua. Khua nangnai bwle ang maisa to twi live khai hai khe ba nirok moi kothoro waisa ma nuk khe nirok khuk twi phai khe ang khua nang painai bwle hani chaya kho. Udaipur ba twi si komya kho bwle. Kisa le komai khana bwle Udaipur o, aswk komai matlab kwbangma kho de. Happy Janmashtami joto viewers. Happy Janmashtami, ang Happy Janmashtami swkang prothoma bo siya, bini si sajao. Hi hi swba swba tong, hello hello, hello Sanjit, joto no tongo borok, sarei, salaini ko. SRJ, monai nini kami boro sani para khe Udaipur Killa. Janmashtami twma bro, Janmashtami khe Krishna achaimani din. Chini Krishna achaimani din pho, bono hwno Janmashtami. Ni kwmwi no ma phunuk bai gra nai. Kwmwi, buai, dada, jo bhi ho. Yana hagra le. Nwng nanai di na ronai sasti ka friend. Nanai, tawa nadi. Nwng bo jagani ba, ang khe Udaipur Killa ni, Jadu Debbarman. Ani para khe Killa. Sibai no bwlai Killa le. Durga Puja date correct khe swba si sabai gra le. Ale siya, ani oro calendar o bo kwrwi. October o siwi ya to joto no date si nango date. Ale sija jaya, ani oro haba phone no nukle Durga Puja ni ba. Nok phaini hai de watermelon. Basa basa kaijak bwrwi rok prem bemar man tongbai kha. Na, borok de sikla phro. Bo bai mane alka alka miliya ta, masa bai mane omtai kok sai kok rok rok ma phaiya ta borok hwnkhe direct kaisa bai kaijak bai ma paio. Thani bagwi tabukni dino borok bo tahai ma sasinai ba. Bo tahai experience khai tongkha ta. Mwnai buai rokno phunuk di kisa, bo nukjakmani soyo. Phunukani hwnkhe khar thane, hani mas phunukjaya. Ang khe, hai khe ang phai sinai de friend. Boroni bwkha nawani bangni no hospital o nahanai ta. हे हे प्रभु, ये क्या हुआ? क्या हुआ जी, Sanjit? Janmashtami ni kothoma kisa sai khwna rwgra di. Ang sio. Bijay, bolo, welcome back, bro. Soti kwbangma o ta afroi de phainai hwnmani ka. Aino Durga Puja rok ma bai na. Phaidi, phaidi, phaidi. Watermelon ni le chwrai rok koijana wngkha, bwswk jana bo. Koijana rok tei sate ang koijana rok aswk sajai. Siwo, tamani siba. Watermelon, nini bwsa rok khorok bwswk bo. पहले भी मैं तुमसे मिला हूँ। Emidi paila. पहली दफा ही मिलके लगा। One Khan, bwswk class o porwi tongba? Nana khe ba tabuk no na sidi ka friend, tabole moja swngya khong khe ba tale tani nanai ba. Okay, ang nono kaisa kok swngnai friend, ta jole di do. Swngdi, swngdi, haphano ta jole di do, ta jole di do, sai jol nai je swngla hali ase. पागल, पागल है थोड़े बादल, बादल हो गया जरा। पहले भी मैं Mwnai buai rok Hera Pheri film ni gunda de, aboni bagwi de naijaknani soya sadi, yes. Phir Hera Pheri ni gunda no bo. Haima nukjawani soya. Thudi poro aswk kwdwkma thwi se smutri phelangkha. Nini BF kunu se khai hwnkhe tangwi nirok baire o thangwi nani nang. Tripura o no tongwi man le job khai bo, private job bo. Private sector o job khai bo ta, hani bangma tong phai bo ta. I really hurt you, but your love come back me, your life. Oh, I really hurt you. कब मुझे hurt नहीं हुआ, bro? खाना हो गया ना, भैया जी? क्या सब्जी से खाया है ये बोलो, भाभी जी भी साथ में है क्या? फोटो दिखाए ना इंस्टाग्राम पे, भाभी जी, भाभी का photo. Mani Debbarma, ang uansogo nwng ani nini question answer ma khana hwnwi. Nwng swngo kunu se khai hwnkhe tongmani baire bo tongmani nang hi. Hinkhe bo private sector o job khaio, hani bangwi tong phaio, ang bo ma khai hinkhe khainai, tabuk se jora maya kho. Ang bo khainai hwnwi uansukmani se do. Bank o hinkhe field o mang smanai jar wng tongha. Hani bangwi no field o khe to ang khai maya wngnai, confuse wng tongha ta. Oi bachai nini live ni viewers rok no ani JD Dance Studio o phaiwi admission wng phaidi hwnwi sabai le. Address Dojanagar, Udaipur, Gomati Tripura. Oh, Dojanagar o de. Okay, koktwma kaham nirokni bagwi, o, JD Dance Studio o phaiwi admission wng phaibai di pho. O, address khe Dojanagar, Udaipur o. Gana si je Udaipur, Kila, Amarpur o nirok class rok phaibai mano nirokni chwrai rokno mwsamung phwrwngnani bagwi. South India movie naigra no ta naidi na ani biyok live nai yang painai se. तूने मेरा कमेंट नहीं पढ़ा, मैंने पढ़ा था, आपने शायद सुनाई नहीं दिया, मैंने पढ़ा, आपको आंसर भी दिया था, पर आपने नहीं सुना। Swngma rok kuno da chaya rok wngjak friend. Chaya wngjaya tamani chaya wngjanai ba bo tobo joto siwani musugo haya de ba tamani khai tama, tama job khaisa se si musugo ta. तूने मेरा कमेंट नहीं पढ़ा इसलिए हर्ट हुआ था। भैया जी, मैंने कमेंट पढ़ा था, आपने शायद सुना नहीं हुआ, नहीं सुनाई दिया होगा शायद। मैंने पढ़ा था लेकिन समझा नहीं आपको, आपका कमेंट कुछ समझा नहीं, ऐसे बोला था मैंने। Ani dada ni bwsa tong bwle admission wngjak. Oh. Ang le tabuk se siwo boni JD Dance Studio tongo Dojanagar o he. देखो, जादोदेव, देखा ना, एक नायक जमातिया, उसका कजिन, कजिन बोलो, हाँ, कजिन ही हुआ ना, उसका भैया का बेटा। भतीजा। कजिन है ना, बोले भतीजा के बा। Boni dada ni bwsa bai admission najak phani nini a dance class o. Hambai basoi. MB 90 paikha. Ani le MB paibi kwtal se 1 GB danya ja. Ani o rang gwnang ma gwnjani de MB ro danya bai mana kok kwrwi. Ang hai bikhra le wngya ba. Ang le bikhra jaja, MB se da jaja maya. Kharo bostu. Ang phai phikha, biyang thang tongla bo tai phuru le Joy Guru. MB na hobai de, ani no roho de, na musuo hotspot on khai de. A wifi on khai na hanai. Nahamai sama sima bai khe sai tong tei gana watermelon. Ha, ha, ang khe bono bigrai khe nukya, jotono no soman khe nugo, joto soman ya. No recharge khaina manai, ang khaina maya, omo phero. Okay, okay, no problem dear, आखिर तो मेरी लाडली बहन है तो मुझे ही बोलना पड़ेगा ना, yes. कितना भी मैं गुस्सा हो गया तो मैं भी पहले तुझसे बात करूंगा ना, yes, पहले बात करके सॉल्व करना पड़ेगा ना। उसके बाद ही हम लोग आगे बढ़ेंगे। अगर ऐसे बात नहीं करेंगे, ऐसे गुस्सा होके चला जाएगा तो ये कभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा ना भैया जी। Lutfur Rahman, hello, hello, hello. Ani le bangmani ko sar si tong sio, ha ha. Nahamai sima bahai sai tong tei kana chwngno, ta kubui se chwng gana o sajati roya tongnai sido. Nini manwi se hwnkhe ang le twma khati sibo friend wng na sdika. Naiya, tabuk samung nangya. Ani le hopung sapung nai bo se MB paiya. 1 Jio 2 BSNL. Oh my God. Uff. Nirok no. Nirok no. Santi lengbai suo nirok ni life hai khe muchung suo ang bo. Ha ha, recharge haino bole, no recharge khaima, recharge khaima, oro fair na bole. Ram Jamatia bai nalai bwrwi hamkha, uff, hambai, hambai. Naha maya hamari, nadi hwnphano. Hani bangwi nwng bo sai tongta nadi, nadi hi, chwng naha maya ni bangwi no. Ang le fiber o, Airtel fiber o, Jio fiber o bo najajak maya. Mobile MB alita bo wngjajaliya, hake swlai phaisiwani, uff, ki je dukho. Koboi lama YouTube, hello, hello. Dai de rohor nai tongma hwnkhe naiya, naiya, hai rokhe ang naiya, naiya de buini oro rono. Jero khe ang dai nyama dro wngkho, najajaya. O, nwng hwnkhe borok ya diba friend, ang recharge khai mankhe nwng khe tangwi khai manya tongnai ba. Ani le income se kwrwi kho, hwnkhe bahai khe khaima sinai ba, borok hwnkhe recharge khaimanai haiya bole bro. Basai nala bwrwi hamkok se bole, uff, Joy Guru bo. Hey, khulum khaiya lokti, khulumo, khulumo. Hello, monai, ano blue rwdi. Ang blue rwani rwngya. Bui de tama, watermelon ko nang ba bui ba ya ko hapa naya ko, hai recharge MB ro, har khe naya ne de. Swbani MB painai, ani le paiya, nirokni no kaham. Nirokni jindagi no kaham. Oh, chwngba aswk kwpal kaham rok khe samui phai rwngliya nang sidu. O kwpal bo tongma se haya khe sambola, pimples mangsa sasi. Tuma moiro bai mai cha khaiya lo, mai de, omo se, chaya kho, habani chicken sungjak tei kuas bai miya kwrak chakhwi. Tabok chini yang BSNL full net mano. Ang bo BSNL sim rok mana sinai ya. Ani Airtel ta haswk khe recharge moro. 300 taka dai khe sim. Oh, 1.5 GB de ma ang MB. 1.5 GB ma o aswk sim khe ma sunai gra di. Aswk morok ma dai si. 2 GB pa ma wa nango. Tope pe khamtam khe tobola mwsao ha ha. Topi pi kham tei ya de. Kaisa rasa moto na bole. MB pai ni de kapal kaham tama, kaham ya do. Rang gwnang ni to MB pai hajar khe tong mana bole, khe bo kapal kaham ni hai khe tong mana bole, songtro khe kapal hai ni. MB bo pai la hai, MB ni bas kok ma bang lai. MB bo pai la ha, dai bo na lai maliya, kapal hai ni tabo khe. Khwna khe ani mobile order khaimani sok phai sinai, Vivo V14, acha, 40. Bwswk ma rw ba? Ang bo phone kwtal nang tongho, ma nanai ha. Ang samung ma wi de nasino hi tongma si, samung bo mas ma lang ya. Nijeni rang ya bwle kwpal, sorkarni rang si. Hinkhe sorkarni rang bai phela nwng free le mai tongkha na bwle, alikya khe. Chwla hai khe swmani hinkhe bo kwpal hai yang jak khana bwle da kotor. 34,000, oh my God, phone na se moro roi na bo hai di. Ang le yak kwlwi nai 34,000 rw hai khe le. Hai sibai, nwng bai ang sibai. Pilana nokha tola, sasalang bo yar sipkha, mani bai nini girlfriend le. Mwsalai te o. Free le maha, no watermelon. Free le maha. Free le maha no watermelon hai ta. Hinkhe bo no bwle nini kwpal hamani, kwpal kaham bahai khe bo ma ulta chwng khe hayani swmaliyo. Pilala nokha tola, sasalang bo yar sipkha. Thank you, bwrwi mes no, bwrwi mes mo tma hamani bo. Nwng gana phaiwi tini, khapang khasarangmani. Nwng ba ani sai 1 bosor se chwrai bwle hamari. Tma 26 hode no. Salang bai se khoi mi. Nwng le sahande. BSNL recharge bo kom i. Bole kom na hani ba bono smana swnai ni. Oro room manai ni hima wansuk bwle ang BSNL. NS beautiful hair. Thank you so much. Thank you very much. Thank you very much. Ta, oh, very much. Mani no hai ke comment khai ta no. Bono bus ma yang ta ha ko har ke sino le khai wng khe ba. Je MB nanai toll free 5056. Oh, baba loan sing pa hena le 1 GB loan. Ni khana khe taja soi pinai khe. Tabuk chai pai drop toma mui bo. Nono 19 bosor hinsi tongo ang, ani 26 o. Hinkhe nwng bophuru job malang bo. Ba hinkhe nwng 26 o bwsa masa maja. Dai tidi kaijala. Jara jara Tiprasa buma bupharok nijeni bwsani bagwi dance studio rok tongnai rok no kisa pirjadi. Tangwi hinkhe kwbangma buma bupha Tiprasa mwsamung teacher rutuk tongna share khaiwi please. Okay. Ani community page o khairnai do. Jadu Debbarman. Ang ani community post o rwnai tawana di. Hor kaham zero puni, okay, hor kaham. Ani mobile 9K dam si, ani bo hai nya. 9K dam jana ani bo. 17 ma o hisab le khe nang bwswk bosoro le ma kha ba. Aswk 17 ma o khe. Ang kisa friends sono kok kwchana muchungo, jotono kisa chaya chukya no, chaya chuya rokno help de khaiwi man. Baksa bo khai tong bai nya, baksa bo khai maya de, wngnai siliya ta. Nini manwi twlang sidi do, duwai sok kha bwle nini manwi khatimang, khatimang, khatigra titi kisa. Hambai baswi. Tabana di khairnai ka jotono chini kahani bangwi si. Ani le lama kwlaijak mani si mobile. Kwlaijak mamani si mobile, lama o kwlaijak mamani mobile hai de. Vivo V40 ni camera sao. Camera sapha. Rang bo kwbang bwle. Buini le 34K phuna. Ani bo 9K jar no, bo se si taboni sing ya model. Dwng mani si 2018 no namani si. 2018 no mobile namani si waso nai bele bwswk dwkha na. Mano bro, help tamo nang sadi, ani je mansak ang khainani best khainai hambai. Hani o joto ni je chukmani help ma khailainai ta. Nwng rang bai se chukmaya phano pha bai phano help ma khainai, je pha bai chukmaya bo rang bai phano help ma khainai. Nono at least nini jora hamya bo nono loge romani bobo help khaimani no. Bibis baby, hello. Je Swapan Debbarma job yakarmani reason sai manya hinkhe srai srai khwnai man sinai. Aswk sal jotoni bwkhao doubt tongnai clear wngsinai. TMB Entertainment News naikhe saiman sinai. Bo ba chok nungwi aphai sayani si chok ma yakar phu hwna bwle. Ang porai tongphuru si mai phai bwle. Bwswk age o nwng makha bo job hinkhe. Ani oro Killa ni students kwbangma tongo. Yang rwni bang bwswnai ta tani hwnmale dojo nogor to. Yang no kisa saphai tongo hai de ba. Screen se swkak ani le kaham khe touch singya. Doro ma khe si singya nang ba ani bo hai to ata bo. Waisa ang live o phunukjak bwle pura omo ta haini kak sajak khe aya ma khe. Baisa kak samna Fevikwik thenya ha tei baisa bo ta kak sa khe bwle. Which language you speak? I am Tripuri language. I speak Tripuri language, Kokborok. हम लोग कोकबोरोक से बात करती हैं। तो यहाँ पर कोई भी नहीं है ना जो हिंदी बोलने वाला या फिर इंग्लिश बोलने वाला, तो मैं खुद के लैंग्वेज से बात करती हूँ। अगर आप होने से मैं हिंदी से बात करूँगी। Ani le ani bwsajwkno mwsaliya, olo khe 8 year hinkhe no bairikna saiman sinai. Ang le ani bwsajwkno mwsaliya, olo khe 8 year hinkhe no bairikna saiman. O mwsarwliya, acha, state Tripura. State Tripura, मैं त्रिपुरा से हूँ। I speak Chinese language. मैं त्रिपुरा से हूँ, Bibish. Rubber bai si khaui ma tongjak siwo, payani bo rang kwrwi, nogo san khe bo hai sui kol, twi si kol jago. O, atoro khe salang khala. Chwng bo tamo nijeni income bai se mana sinai ta. Ang bo hai khe namui ang tongha tei nijeni income kwrwi ani ama rok pairmani no, ta twi tongmani bo. Mal, क्या कमेंट करते हैं ये summer? You China, not, I'm Indian. तुमको पता नहीं है क्या कि इंडिया में भी त्रिपुरा स्टेट है? आप कहाँ से हो? আমি কিতা করে watermelon? Bwswk age o nwng job mankha sastiko? Tamani sale abo watermelon? Chwrai khe mahana nwng job. 18. Sabo, sabo, sabo. Belai ma soja nwng hani bangwi government rogo try khaiwi nai thangla ha. Chwng trong khe ma soya ni no. Hakhe ma no hata tabo. Which country? Indian country. आप लोग इसे पता नहीं चलता क्या? इंडिया में भी त्रिपुरा स्टेट है, हम लोग तो पता चल जाता है। ऐसे तुम उड़ीसा हो या फिर जो भी जितना भी, हम लोग तो ऐसे पता चल जाता है इंडिया में है। आप लोग है कि पता ही नहीं। Income bo kwrwi, rega tangkhe simi rang mano, tabule rega se kwrwi hinkhe bo rang kwrwi wng tongkha ta. Boro mobile painani le sakho recharge khainani se rang kwrwi, haya de. Okay, mairok chalai sidi friend, chayakho, chayakho, kok salaigra kho. मैं इंडिया, तो आप इंडिया से हो, फिर भी पता नहीं चलता क्या? JBR father uncle is back. Welcome, welcome to my live. हम लोग बात करेंगे अभी। मैं इंडिया हूँ, तो आप इंडिया से हो, तो इंडिया में कौन सा कौन सा स्टेट है, आपको पता होना चाहिए। हम लोग तो पता है, और आप लोग है कि त्रिपुरा के बारे में कुछ भी नहीं पता। Oi Samar Debbarma, sabas tongkhai mwkhang nukjagwi hamya comment khaidi. Sahos tongkhe mna. Tamo nwng Tiprasa to tei hamya comment khaisa. Haino. Chini borok rok haikhe no kwlwk. Sorry bro, hello. I am Nepali watermelon. Jana Gana rwchap le. Jana Gana Mangaladayaka Jaya He de. Khna rwna da. Khna rw de, mane hai tong bai tela. Se amro no kok se tong bro ni kok ba Hindi bai. Mas palangkha. मैं जापान वाला, मैं, you watermelon. क्या है बोलो, वाटरमेलन? खाने का मन है वाटरमेलन? Uncle is sleeping. I can understand what you are talking. No, मत जाओ, मैं बोलूंगी हिंदी से। क्योंकि मैं त्रिपुरा से हूँ, तो मैं त्रिपुरा लैंग्वेज से बात करती हूँ। ज़्यादातर देखने वाला त्रिपुरा के लोग ही है, तो मैं इसलिए त्रिपुरा लैंग्वेज से बात करती हूँ। अगर आप होने से मैं हिंदी से बात करूँगी, okay? I can't talk to English, so I talk. हाँ? I cannot. Can, cannot, जो भी हो। बीबीस बीबी, तुम कहाँ से हो? जया, जया, जया है। वाह, इंडिया से हो, फिर भी लास्ट में जया, जया ही आती ना। पूरा लिख के देखो तो, पूरा लिख के कमेंट करो, जन गण संग। वो तो इंडिया का, इंडियन का प्रेयर सॉन्ग है ना। मैं केरला, अच्छा, केरला हमको पता है, केरला कहाँ है। और आप लोग है कि त्रिपुरा कहाँ है, पता ही नहीं। त्रिपुरा का नाम भी नहीं सुना क्या जिंदगी में? Yes, I am watermelon. Camera sa rwnai tamo ni mwkhang phano sinai. Reveal. I want to reveal your face, bro. Tam mui songla bai, chicken tei kuasa miya kwran khe chakhwi. Nayan Jamatia, hi Hamari, hello. Kerala state मेरा खास है, क्यों? एक तरफ है घर वाली, एक तरफ बाहर वाली। किसका? Goodbye, nini live no yakarwi Japan bwrwi ni live naiwi Japanese kok swrwng tongma chao. Che ma thawa no Japanese kok. Japanese kok mai ta khai nini sagra di. Kerala पे ठीक से हिंदी ही नहीं आता और पूछता है त्रिपुरा चाइना पे है क्या? हाँ, वही तो। YouTuber 54 million subscriber in Kerala YouTuber कौन है? नाम तो बताओ। Hihi song sisao, song sisao. Busimaliya mani. मेरा state North Korea. I am Nepali watermelon. No Hindi. Kerala कौन सी डिस्ट्रिक्ट से हो, ये तो बताओ। बीबीस, बीबीस बेबी पोड़ा। कौन है first YouTuber water, 15 million, 54 million from Kerala? बताओ, नाम तो बोलो। मलयालम। क्या मलयालम? मलयालम बोलते हो तुम लोग? ये मलयालम का लैंग्वेज कैसा होता है? ये मलयालम, मलयालम क्या होता है? बोरा मलयालम, I don't know Malayalam. I am no Hindi, Hindi ले। वो लोग तो हम लोगों के बारे में पता ही नहीं, त्रिपुरा के बारे में। तो मैं उनसे क्या बताऊं? Nini bwsani ang phunuk di ko aphu nukjagani soya bo. Ang bono nukjawa phunukgani hi wngkha hapas nukjagani soya. Phunukrak bai. Malayalam. Jonogono kon likha tha? Rabindranath Tagore. Yak siro hoi pelang ka nukjak soyani. Emite paila. हंसी मुसी गरी गलाला क्या? इसका मतलब क्या है? Oh, buni musuk to hantini class o buni musuk to hai isma buswang loge no se. जो भी इंडिया पे रहेगा ना, उसको हिंदी बोलना पड़ेगा, ओके? क्योंकि तुम लोग हिंदुस्तान पे हो, not Malayalam. वही तो, सबको तो हिंदी बोलना चाहिए। इंडिया में हो तो हिंदुस्तान, तो हिंदी बोलना जरूरी है इंडिया में। इंडिया का मदर टंग है हिंदी, तो सबको हिंदी बोलना चाहिए। Call pora means go. Khatam. Nwng ani dara ni bwsai no se solo. He? Ang chwla no de sol tongma. Dara ni bwsai no se sol. Nini dada ni le bahai khe bwsai wngkha ba? Ha? Bwsano si sol. Bwsa ma se bwsai jing paile hana. Swba ba nini dada le? Chalo, thanks all guys, norok joto bai manlaiwi kha kwchang ha, hambai jotono. Okay, ano ya kisa suk ya rokno se Pohor Debbarma channel ching, please. Okay. Ma suba lainai jotono. Mistake ing busilaha. Bono hwno akam, twmano akam hwno, throw funny. Twma funny. Yakho MB pore ai comment pore bai khe. Friend, ang le nono hamjakmang, hamjakmang photo khanai. Friend, okay, ang bo norokno chajago, jotono hamjago. हम लोग देखने में चाइनीज जैसा है, बट पूरे प्योर इंडियन है को। हाँ, वो लोग पता ही नहीं, बोल के कोई फायदा ही नहीं उन लोगों को। Ma mwnwi kha mole, bwsaini se solo mande, nangla dada ni bwsaini se solo kha palmali able. Ano Kumar Tripura, hello, I don't know Hindi language, you don't know Japanese language. If you can Japanese language, then you will check Google. Ooh. Bahai khe nangla ma ba Chinese language translate करके बोल लेते हैं ना। Okay guys, ang ma thang sinai do, Sunil Debbarma, hello, good night. Show me your husband, no, secret है मेरा husband, मैं किसी को नहीं दिखाऊंगी। Okay guys, ang ma thang sinai do, ani bi pai to ha, nro no bye bye, good night, che homai ekha ang thang ma pai nai, so, tabo ni simi no sar kha. Ang ma thangnai ha, good night, khana malai lai phisnai. Bye, hamari ji, may subscribe your channel, what's your next time? Okay, babies. आज के लिए इतना ही है, मैं कल फिर से आऊंगी तो आना, ठीक है, babies? Okay, good night, watermelon. Asu dati thang sinai hi da phu MB pai pela ha, ma thangnai ha. मेरा MB खत्म हो गया है, मेरे पर वाईफाई भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो मुझे जाना पड़ेगा मनिहर कहाँ, मा को friend. Okay, good night everyone, see you tomorrow again. Bye.